Walang salawal. Keyboard ba? Keyboard? Rice? Rice? Latina. Pang-miss you. Ayan o. John Lucas, nagko-cover ka dyan, pre. Sean! Lemuel! Sean Bejaga! Sean Lucas. Sean. Unggoy ba? Ang hirap walaan. Stephanie. Marco! Chan. Marco. Marco. Sino si Kito? Ayan. Kasi napapanood ko na siya yan eh. Wow! Idol na kita niyan eh. Marco and his mom.